Khoroksa tongo bihi khoroksa tongo bwsai amoni pore bihi bwsanya kagui kubun chwlai bai kachingmani pore hingkhe puilani bwsaino bwthari sibika mwtui hai kahani mwtui hai patimung mwtui hai gothana chung chirima film rogo se nugo tabukha mwtui hai kahani planning plotting kahani je chirima film tokini kahani tabo kubu kubu yo bo wngkha tei kubu kubu bo nukha mwtui haino patimung kaisa pati thangkha Bisramganj Jogaibari ni Gitarani Debormani kahani obo mutunya patimung pati thangka samangka bo bini pulani bwsaino second bwsabe milugui totora rasoi bwtharka hwnui Hindi film ni kahani haikhe pulani bwsaino railway station o receive khlaiui second bwsabe khe Gitarani Deborma pulani bwsaino nogo tlang hwnna tlangui Bishalgol ni bolong kasao bwthagrui aro pulani bwsaino second bwsabai milugui Gitarani Deborma swkang bwsaino mwkhango acid sarui tarpore totora rausui bwtharmani kahani norok pura Hindi film ni hai ma tongkhana amsuk planning plotting khaiui pulani bwsaino bwtharmani yagulo phano Gitarani Deborma tai bini second bwsai Sumit Deborma romjakha Bishalgor thanani police rok bai hadikhe silaina Gitarani Debormani kahani bwtui bini bwtharmani kahani bwtui puilano chung bini kahani sanai bo wngkha Bisramganj Jogaiparani tei bo 2013 bisio bini no gana ba bongni sinijak jati gosti bai Haryana o thangmani Haryana o thangui bo aro Ramdari hini khoroksa aroni chwla khoroksa bai kaijakha ulo bo aroni chwla khoroksa bai bwsa chwla khoroksa wngkha ulo 2014 bisio bo nogo phaimani pore hingkha bo Haryana o thanglia tai bo bini pulani bwsa bai phone ni madhyamotui simi jogajog tongmani bo nogo phaipuru sakupulung phaimani pore bo tei khoroksa bwsa bwrui baka hini chung koktomani bisingo saimaka mwtui khe kodongma jora lai thangmani pore bo chini Tripura haste ni Takarjola amchani chwla khoroksa Sumit Deborma mungui chwla khoroksa bai bo thangnai bosor kaisa swkang kaijakha hini bo chung saimangkha ulo bini pulani bwsai Haryana ni Ramdari bini bihi Gitarani Deborma bai malana bagui Tripura haste o phaimani 25 November ni salmari ni dino apuru Gitarani Deborma bini second bwsaino tlangui uskutui khai thangui railway station o thangui bono receive khlaikha ulo jagani nogo tubuna hini tubufru hingkhai Bishalgor ni kaisa forest ranger jagao ba bolongo tlangui o Ramdari Haryana ni pulani bwsaino totora rasoi bwtharka tei mwkhango acid sarka hini bo chung koktomani bisingo nukha ulo arona khiklai kai phaikha ulo aroni borok rok lobar ranai rok bini pulani bwsai Ramdari ni mangkwthai mangkha borok mangkwthai manma phule police no janokha police no janokmani pore Ramdari ni thani mangkha boro train ticket tei phone kaisa phone ni madhyamtui no romjakha Gitarani Deborma bai bini second bwsai Sumit Deborma saimangkha phone no police rok check khaimani pore hingkhai phone record ni bisingtui saimangkha Ramdari Gitarani Deborma bai jogajog tongo hwnui amoni bisingtui no manjakha Gitarani Deborma tai bini second ni bwsai Sumit Deborma Hinkha khe paithago amsukno sana uchungo borok amsukai kiribaliya amsukai kobor chaba khe je case rok ain rok oporad khainai rok nijini yagono naitongba khe je saimano je chung borok khoroksano bwtharmani pore hingkha amo bwsuk oporad saimantui phano borok rok no jannai tongo bwthari tonglaio tai bwtharmani yagulo jodi chung police bai manjakmani pore chini sakao oporad doshi manjakmani pore chung tamo sasti mano saja wngwu bosor jel ma tongo saimantui phano je oporad khaio hingkhai tei borok rok no tamo saswnani amchukok sawunya ang ani video no ma pari swnai no ani channel o chajakha like subscribe share khadi mwtui hai tebo kwtal kwtal video rok manani bagui.